Ekuqaleni. But the mind is on the end. Kodwa ingqondo isekugqibeleni. Yes, you might not win the race as number one or number two. Ewe, ungangawini ube ngunumber one okanye ube But ngu-two. what is important as an athlete is to reach the destination. Kodwa eyona nto ibalulekileyo kufika esiphelweni. So these long marathons like marathon, Marathon, ya. The marathon, Yeah. ocean to ocean. What another one is? Sanlam. But you have a series of these marathons. Kukho ke olu baleko alichazayo umfundisi. So people who partake on those marathons, Abantu abaye bazibandakanye most of the time, nolu baleko they don't care to win number one. Abakhathali ukuba sekuqaleni. But the key is to reach the destination. Kodwa eyona njongo yabo kukufika esiphelweni. Hallelujah. So let's look at the beginning and the ending point. Masijonge ekuqaleni uyotsho A ekugqibeleni. lot of things that are happening in between. Kukho izinto ezininzi ezenzeka apha esiphakathini kogqatso. Hallelujah. Sometimes you can leave the race halfway. Ngamanye amaxesha ungaphelelwa ngamandla ungafiki ekugqibeleni. Sometimes the ambulance can come and pick you up because you have fallen and you cannot. Ngamanye amaxesha ke kufike imoto yoncedo lokuqala uphelelwe ngamandla uwe phantsi. Because between the beginning and the end, Ngoba ekuqaleni uyotsho ekugqibeleni the road is not smooth. ayikho ntle indlela. Sometimes it has uphills, Ngamanye amaxesha iyenyuka. sometimes downhills. Ngamanye amaxesha iyehla. Hallelujah. But now the stamina Kodwa is umxhelo the one that carries you lulo lukuncedayo from the beginning to the end. olukuthwalayo ekuqaleni uyotsho ekugqibeleni. Hallelujah. So I'm giving you this analogy. Ndikunika ke lo mzekelo. Even in prayer, Nasemthandazweni you need to have a stamina. Udinga uba nomxhelo. What the Bible says, Ngoba ithi we iBhayibhile must pray without ceasing. Masithandaze singayeki. Hallelujah. Prayer is not something that we do and leave. Umthandazo ayonto siyenza ugqiba kwethu siyeke. We will die praying. Sizofa sithandaza. We will release our souls. Sizonikezela umphefumlo wethu emthandazweni. Hallelujah. Because prayer is the key as a believer. Ngoba umthandazo ngundoqo So how do we kwikholwa. develop this stamina? Senza njani ke ukuze sibe nalo mxhelo? Because there's no use of us to pray Akuncedi kuba sithandaze for a month for inyanga and then we die and sife. in prayer. Sife emthandazweni. We stop praying. Siyeke ukuthandaza For a month inyanga and when we start. siphinde siqale. No. There will be no progress in that. Akuzubakho mpumelelo kuloo nto. When we engage in prayer, Xa siqala we umthandazo must make sure funeke that we siqinisekise find a rhythm. uba sifumana isandi. Hallelujah. A rhythm. Isandi, isingqi. I know it is not easy Ndiyayazi akukho lula. to find a rhythm. Akukho lula ufumana But isingqi. each one of us, Umntu ngamnye we need kuthi to try our best funeke sizame ngandlela to find a zonke rhythm. sifumane So isingqi. when the athlete is preparing for the race, Xa imbaleki ilungiselela he's ugqatso got his watch. Inewotshi yayo. He will set the pace Izoyiqala ke from the ilungise beginning to the end. Ekuqaleni otsho And ekugqibeleni. set the time Ibeke ixesha. that I will run the 5 kilometers in 2 minutes. For instance. Ndizobaleka ke le mida In 2 minutes. nge-2 minutes. Hallelujah. Mama Umdladlamba, you will help me this. So as he's preparing, Njengoba elungisa because he's busy exercising, preparing for the race, he will set the time ubhizi uyalungiselela ugqatso ubeke ixesha and put the kilometers better. Abeke ke ii-kilometers. Do you know why? Uyayazi uba kutheni? As he's busy training, Njengoba ezilungiselela what he's doing le nto ayenzayo is what he's going to apply yinto azaye when he run the race. Ayenze xa eqala ugqatso. Key there Into phayana is to develop stamina. Kukuba abe nomxhelo. They also check the route. Bayayijonga ke How nendlela. is the route? Injani na So indlela? that when he's doing practice, Xa eqhubekeke he's eziqeqesha practicing on the similar route. Ujonga kule ndlela. Yebo, bazalwane? I-practice yakhe uyenza kwi-route efana nale aza kwenza ngalo ugqatso. Yes. He's training in the path that he will be participating in the race. Hallelujah. So we have to pray without ceasing, but Funeke we need to develop sithandaze stamina. Singayeki kodwa eyona nto funeke sibe nomxhelo. Hallelujah. Let us read this verse, Matthew chapter 15, from verse 21. We'll hear a very powerful event of a woman that touches my heart. Who can, okay? Who can assist me in English and Xhosa, bazalwane? We'll read from verse 21 to 28. Matthew 21, verse. Matthew 15 from verse 21, so. Matthew 15, sifunda verse 21. Leaving that place, Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. Canaanite woman from the vicinity came to him, crying out, "Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is demon possessed and suffering terribly." Jesus did not answer a word. Okay. Read the portion and then I will explain. Father, bless your word. We receive your word in Jesus' name. Amen. The account from this scripture is that we see a Canaanite woman. Sibona ke umama wase umCanaanite. A Canaanite woman is a Gentile. Yayingowentlanga. Hallelujah. Jesus was crossing to this region of Tyre UYesu ke wayegqitha apha kwesi sixeko saseTire along Sidon apha ngaseSidon as he was moving with his disciples. Njengoba ehamba nabafundi bakhe. There was a woman Kukho ke umama who is not named by her name, akabizwa ngegama lakhe but she is named by her clan. Ubizwa ke ngokwesiduko sakhe. She was a Canaanite woman, WayengumKanaanite a Gentile. Ongowentlanga. This woman had a burden in her life. Wayenomthwalo ebomini bakhe. Her daughter was demon possessed. Umntana wakhe wayenamadimoni. She left the daughter at home Ushiya umntanakhe endlini being possessed by demons ebanjwe ngamadimoni in a terrible way. Ngendlela embi So kakhulu. she was carrying a burden Wayethwele lo mthwalo on her shoulders. emagxeni akhe. But as she was walking, Njengoba ehamba she saw Jesus. Ubona uYesu. Hallelujah. Crossing her region. Egqitha kwesi sixeko. Amen. Verse 22. Oh, sorry. The minute she saw Jesus, Xa ebona uYesu she cried. Uyakhala. Her cry was saying, Umntu isikhalo sakhe sasithi "Jesus, Son of God, Yesu nyana kaThixo have mercy on me." yiba nenceba ngakum. She was making a noise, Wayesenza ingxolo crying to Jesus, ekhala kuYesu asking for mercy. Ecela inceba. Hallelujah. Verse 23. Verse 23. Jesus did not answer a word. So his disciples came to him and urged him, "Send her away, for she keeps crying out after us." Thank you. So as they were walking, Njengoba behamba Jesus didn't answer khangaphendule to this uYesu cry. Ephendule lesi sikhalo. Let us put our attention first to this cry. Masibeke ingqwalasela yethu kule. What I've noticed says Into endiyiqaphelayo bangcwele in the Bible, apha eBhayibhileni people. that receive answers Abantu abafumene iimpendulo to their problems kwiingxaki zabo are the people who cry. ngabantu abakhalayo. You can read from Old Testament to New Testament. Ungafunda kwitestamente endala uyotsho kwentsha. People used to cry in the Old Abantu Testament babekhala when kwitestamente they endala encounter problems. xa bedibana neengxaki. They didn't allow to die in silence. Zange bavume ukufa bethule. Even Moses himself, NoMoses even ngokokwakhe, Israelites, when they were in Egypt, noSirayeli bese-Ejiputa they cried bakhala, and God responded to their uThixo cry. Waphendula kwizikhalo zabo. Hallelujah. I would like us to note this, Bazalwane, Ndifuna siyiqwalasele ke that le into. you mustn't keep quiet. Masingathuli We bantu, need to cry. masikhaleni. God responding to the uThixo cry. uyaphendula kwisikhalo. Vile bazalwane? Now, this woman Lo mama followed Jesus. uyamlandela ke She uYesu. was not quiet. Wayengathulanga. Hallelujah. She followed. Uyamlandela. And Jesus was quiet. uYesu uthule. They were talking amongst themselves Babethetha kunye as if the woman is not talking. ngongathi akathethi. But the woman Kodwa lo mama didn't keep quiet. zange aqiye. She was following. Wayeqhubekeka elandelela. Jesus, Yesu, Son of David, nyana have kaDavide, mercy on me. yiba nenceba kum. Jesus was quiet. Wathula They uYesu. moved a distance. Bathi abahamba But the umda, woman kodwa lo mama was not discouraged zange aphelelwa amandla with the quietness of Jesus. ngokokuthula kaYesu. She kept on. Waqhubekeka. Verse 23 says, "The disciples Abafundi said to Jesus, bathi kuYesu, 'Please siyacela attend to this woman. umoye lo mama. Attend to her. Sicela umoye For she's irritating us. ngoba uyasihlupha. She's making a noise. Uyasingxolela. She's not quiet.'" Akathulanga. Hallelujah. Awu bazalwane, nkosi masiba so. Niva ngendlela ndiva ngayo le nto. The woman didn't cry once and stop. Zange akhale kube kanye athule. She kept on crying. Waqhubekeka The answer ekhala. was not there. Yayingekho ke She was not impendulo. discouraged. Zange aphelelwe Because the answer is ngamandla not coming. ngenxa yoba impendulo She was not ingaveli. disappointed Zange aphoxeke because Jesus is not giving her ngenxa yoba attention. uYesu engamniki She ingqwalasela. became an irritation. Waqhubekeka ehlupha. And the disciples Bathi said to abafundi Jesus, bathi "We are kuYesu, tired. sidiniwe, Attend to this woman." umoye lo mama. I'm talking about the stamina. Ndithetha ngomxhelo. Even if the answer is not coming, Noba ifiki but you are not impendulo, stopping to kodwa cry. uyeki Hey! ukuthandaza. When I look at this Xa woman, ndibona lo mama, that stamina umxhelo was developed from her. wayekhulile She was ngakuye. not discouraged. Zange aphoxeke. She continued crying. Waqhubekeka ekhala. Verse 24. Verse 24. He answered, "I was sent only to the lost sheep of Israel." Verse 25. The woman came and knelt before him. Imagine. She answered. He Waphendula. answered, sorry. Waphendula. Jesus was answering his disciples uYesu uphendula abafundi bakhe when they were saying to him, xa besithi kuye, "Attend to this woman." umoye lo mama. Jesus said, Uthi uYesu, No. uthi I'm a-a, not going to attend to her. andizumoya, I am sent ndithunywe to the sheep of Israel." kwiigusha zakwaSirayeli. This one is a Gentile. Lona The ngoweentlanga. time for me Ixesha lam to attend Gentiles tuhoya are iintlanga not yet come. alikafiki. I am sent to only the sheep of Israel. Ndithunywe nje kwizimvu So Jesus was zakwaSirayeli. talking to his uYesu disciples. uthetha nabafundi bakhe. Ah, Nkosi yami. Listen to this woman. Mamela ke lo She had mama, a burden. unomthwalo. She came Uze to Jesus uze with kuYesu expectation enentliziyo elindileyo because she knew ngoba that wayesazi Jesus is the Son of uba God. uYesu ngunyana kaThixo. The mercy from Jesus is received. Inceba kaThixo But Jesus iyafumaneka, gave her kodwa a uYesu cold shoulder. umnika impendulo ebandayo. The answer that Jesus is giving to disciples Impendulo uYesu ayinika abafundi is not not a promising answer. Ayiyo ngethembisayo. Jesus said, Uthi uYesu, "I am sent to the sheep of Israel, not to the Gentiles." Hayi kwebuhlanga. So if the woman didn't have the stamina, Uba lo mama ebengenawo she would be umxhelo, discouraged wayezonikezela and give up anikezele and go home aye ekhaya and face the situation. Ajongane nemeko. But the stamina Kodwa umxhelo to this woman walo mama was already developed. wayeseyekhulile Instead of ngaphakathi. her being discouraged, Endaweni yokokuba the anikezele, Bible said ithi she iBhayibhile went forward. waqhubekeka waya phambili waguqa In ngamadolo. the beginning, Ekuqaleni she was crying standing. wayekhale eme She was ngeenyawo, crying walking. wayekhale Now hamba. Jesus UYesu gave a ngoku cold shoulder. umnika igxa Instead of her ebangayo. being discouraged, Endaweni yokuba she bowed anikezele down. waguqa. Hallelujah. Do you see what I'm saying? Uyayibona le nto ndiyixelayo? Sometimes, Ngamanye saints, amaxesha we bangcwele, engage in prayer, siye singene but we don't emthandazweni receive the desired results. singafumani iimpendulo esizinqwenelayo. Most of the time, Ngamaxesha amaninzi we lose hope siphelelwa lithemba and we stop. siyeke. But the woman, Kodwa lo mama she changed the formula. Watshintsha indlela She yakhe bowed down. waguqa ngamadolo. Bowing down means Uguqa kuthetha ukuthi I have no other hope. andinalo elinye ithemba. You are my only hope. Wena ulithemba lam. I'll do everything in my Ndizokwenza power nantoni na that you esemandleni am answer me. ukuze wena undiphendule. Maybe you don't answer me because I was crying Mhlawumbi standing. awundiphenduli ngenxa yoba Now bendimile, I bow, kodwa ngoku ndiguqa showing ngamadolo honor to you. ndibonakalisa Now ukukuhlonipha. I bow, Ndiyaguqa ngoku showing that I give you honor as the Son of God. ndibonakalisa imbeko njengonyana Because we kaThixo. bow to kings. Siguqa kwinkosi. Now this woman was saying, Lo mama "You are wayesithi my king. uyinkosi I yam, bow before you. ndiyaguqa phambi kwakho. Attend to my prayer. Hoya umthandazo I wam. cannot live here Andinohamba apha without you attending to ngaphandleni me. uba wena undiphendule. You are my only Wena hope ulithemba to the lam situation kwimeko yam that I'm facing." lena ndijongene nayo. Bazalwane, stamina. Umxhelo. We need stamina. Siyamdinga umxhelo. When we don't have stamina, Xa singenamxhelo we pray, pray, pray. siyathandaza And when sithandaze. things are not happening, Xa izinto zingenzeki we look for another option. sijonga ezinye izinto. Some go to Sangomas. Abanye baya ke When emagqirheni emaxhweleni. you speak to them, Xa uthetha nabo, "Why now are you going to Sangomas?" kutheni usiya They will kwizangoma? say, Bazothi "I prayed, but no ndithandazile answer." akwabikho How mpendulo. long did you pray? Uthandaze ixesha How elingakanani? long did you pray? Uqhubekeke uthandaza ixesha I prayed for a elingakanani? month. Ndithandaze I inyanga, fasted. ndazila But the ukutya, situation kodwa imeko is not changing. ayitshintshi. What do you want me to do? Ufuna ndenze ntoni? Stamina Umxhelo will carry you. uza kuthwala. Even if the situation Noba imeko is not changing. Ayitshintshi. Oh, bazalwane bami. Siyasinida stamina Sidinga umxhelo in prayer. emthandazweni. Hallelujah. Yes, my sister. Verse 26. Verse 24. 25. Verse 25. Verse 25. The woman came and knelt before him. "Lord, help me," she said. In English, it says, Then she came and worshipped him, saying, "Lord, help me." Ithi ke kwi-English Nkosi ithi wamnqula wathi Nkosi ndincede. Hallelujah. Verse 26. Verse 26. He replied, "It is not right to take the children's bread and toss it to the dogs." Thank you. Now, Jesus is answering to the woman now. UYesu uphendula lo mama And this ngoku. time, the woman was on her knees, Lo mama uguqe ngamadolo worshiping. uyanqula. Now, when Jesus answers, Xa ephendula uYesu he was not giving a positive answer. wayengamniki impendulo entle. He said, Uthi "It is not for me akuko kwam to give the bread uba mandinike of the isonka little children, of bread of the little children akuko kwam uba ndinike isonka sabantwana abancinci to dogs." ezinjeni. Hey! I'm talking about stamina. Ndithetha ngomxhelo. If it was me, Uba yayindim, I would die on the spot. ndandizofa apho. I'm telling you, Ndikuxelela inyani. I am coming to you Ndiza kuwe because I know you. ndikwazi. You are the merciful God. Wena unenceba. I am coming to you. Ndiza kuwe Because I know ndiyakwazi. you are capable Unako of solving my problem. Xazulula But ingxaki the yam. answer you are giving me Le mpendulo undinika yona does not show any mercy. ayibonakalisi nceba. Not once, not Hayi twice. kabini, hayi kathathu. I'm trying to worship Ndiyazama as ukunqula I bring my cry to you. njengoba ndisikhala But kuwe. still, Kodwa you are not giving me a right Awundiniki answer. impendulo I will die on the spot. Bendizofa. But the woman, Kodwa lo mama bazalwane bam, stamina, umxhelo, stamina. Umxhelo. Izinto esizithwalayo The things that we are carrying nezinto esihlangabezana and the nazo things that we are meeting zifuna along the way, istamina. they need stamina. Zifuna istamina. They need stamina. Abantu abanomqolo People who have a backbone ekuyenzeni into abakholelwa kuyo. do what they are believing. Bazalwane bam, abantu abamayo People who are kwinto standing abayaziyo in what they know. ukuthi le nto luncedo That lwabo. this thing is my help. But noba izinto azenzeki, Even if things are not Bambe happening, kuyo. they stand on the point. Sekuhlekiswa ngabo. Even if they are a laughing stock, Kusithiwa, he, uphina noThixo? where is this God? Uthi wena ukhona, And you say it's kodwa kunanto onoyiphatha ngesandla nothing tangible that you can present. oyibonise ebantwini Something that you can ukuthi present uyawuva to umthandazo wakho, people to hear that he's kodwa uthi ukhona. say that he is Stamina. Umxhelo. Sawutholwa sistamina. Stamina will carry us. Stamina will izasithwala istamina. Uzasithwala, it will carry us. Uyibone indoda ibaleka, You see a man running, ubone uba iphelile. he's finished. Uba bekungokwayo, If it was for him, binosihlale phansi. you want to give up and sit down. Amanzi emzimbeni The aphelile, water in the body, ihambisela. he continue to drink. Ayisabaleki ngoku ngentliziyo, He's not running anymore seyithwalwa with the heart. sistamina. Stamina is carrying the Noba person. niyazibaleka, niyazibukeleni imbaleki. I don't know if you are watching those who are running. Ingqondo yayo le ndoda The mind of this man ikwi-finishing line, is kodwa ekugqibeleni. imilenze This idiniwe, kodwa istamina, oh Jesus, simthwale carrying the person. ayofika kwi-finishing When he's line. on the finishing Awe line, phansi. and he will fall down Akalale and he will sleep there. for minutes. Imizuzu. Thwala sistamina. The stamina is carrying the Ibandla namhlanje church today funeka lidevelophe has developed istamina Istamina. in prayer. Emthandazweni. Ah, Nkosi yami, siyayiva le nto bazalwane? Do we hear this, saint? Do we hear this? Uthi uYesu kulo mama, Jesus said to this woman, "It is not good to take the children's bread and throw it to the dogs." Akulunganga uthatha isonka sabantwana ndisiphose ezinjeni. Meaning, Ithetha ukuthi loo nto you are a dog. uyinja wena. You don't deserve Awufanelekanga my mercy. inceba yam. That is how I rephrase it. Yindlela mna endiye. Jesus is not speaking to the woman indirect. Akathethi ngqo nayo. Okay, Indirect. akathethi caleni, uthetha ngqo He nayo. was talking to the woman Wayethethe ethe ngqo on her kuyo, forehead. eyijongile. I would die. Ndandizofa. Me, I would die. Ndandizofa mna. Ndangaphakama apho. I will stand up. Amandla ephelile. My strength is gone. But the woman listened to the Kodwa lo woman. mama iva impendulo yakhe. Yes, Swam. Verse 27. "Yes, it is, Lord," she said. "Even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table." Thank you. Sawujonge. Stamina. Umxhelo. Ebuhleni nenkosikazi yakho If you are sitting with your wife okanye nefemeli or the family, ishimile, the situation is standing there. nithandaze nithandaze, You are praying and praying, nizile ukudla nizile ukudla, and you are fasting. azitshintshe izinto. The situation is not changing. Nenithethe nobabini You spoke okanye together niyifemeli, or as a family. nithi asijike. We are not turning. Asizuyeka. We will not stop. Asisiyeke endaweni yoyeka. For us to stop. Uba benithandaza usuku olunye, If you were praying for one nithi day, masiza ngezi ntsuku. We must end. Ndithetha ngestamina. Uba benizila If you were i-one day a week, one day a week, but akwenzeki. Nothing is changing. Sakupheka umva. Do not give up. Hlalani phantsi, nithi sizila usuku olunye, masifake olunye usuku. Asiyeke uthandaza kude kubonakale stamina. Umxhelo. Stamina. Umxhelo. Ethi le ntokazi, lo mama, This woman says, uthi, "Yes, Lord." "Ewe Nkosi." Do you hear the respect Uyayibona inhlonipho that this woman have anayo lo to mama Jesus? kuYesu. Ngoba xa sele uthandaza, When you are praying, udevelopha nelanguage right you are developing a right language yokusofnisha intliziyo to yalothandaza soften kuye. the heart of the person that you are Uthi, praying "Yes, to. Lord." Uthi, "Ewe Nkosi." Akathi yes nje. He does not just Uthi, say "Yes, Lord." "Ewe Nkosi." Meaning I am in agreement with what you say, Ndiyavumelana nale nto uyithethayo. kodwa But andibuyi mva. I'm not turning Uthi back. nezinja Even dogs ezithetha ngazo that you are speaking of, zidla they are eating ii-crumbs the crumbs kwitafile in yomninilo. the table of the owner. Andikhanyeli noba I ndiyinja, don't disagree that I'm a dog, but ndifidwa zii-crumbs I am fed eziwa that etafileni are falling yakho. from the table, from your I am table. still depending on your mercy. Ndisaxhomekeke Even if I am a dog, noba ndiyinja. I'm still depending on your mercy. Ndixhomekeke Even if I'm a dog, noba ndiyinja. andikhanyeli loo nto, I'm not kodwa ndixhomekeke kwimercy yakho. I am depending on your mercy. Ya, yandidla, eh? This is eating me. Ya, yandidla. This is eating me. Ya, ihleli kum. It's in my spirit. Haleluya. Noba ndiyinja, andikhanyeli. Even though I am a dog, I Ngoba don't wena disagree. angoThixo You are uxokayo. not a God who is a I liar. am a dog, Ndiyinja. kodwa nazo But the dogs xa isidla also, umniniyo, when the owner is eating, zixhomekeka they are kumniniyo. depending for the mercy Listen of the owner. Listen to what Jesus said. Mamela into ayithethayo uYesu. 28. Then Jesus said to her, "Woman, you have great faith. Your request is granted." And her daughter was healed at that moment. UNew King James uthi, "Then Jesus answered to her and said, 'Oh, woman.'" Xa isitsho umntu, When a person speaks like asithi, "Oh, ubukhali botolo," the sharpness of the arrow abe uYesu ebelisa kulo mama, that he was throwing to this woman, lo mama ulijikile, this woman have turned the walijikela arrow kuJesu, and turned it to Jesus lahlaba uYesu. and pierced Jesus. Andivanga, You mandiphinde. didn't hear this, let me repeat it. Mandiphinde. UYesu umphendule ngabukhali. Jesus answered this woman sharply. Uthumela utolo kuye. He has sent the arrow, Into umama the mother, walijika utolo, and turned it walibuyisela phezu and kuYesu. turned it to Jesus. UYesu wakhala. And Jesus, Oh, woman. Woman, Hallelujah. Great is thy faith. Ukholo olungaka, Great is thy faith. Lukhulu ukholo lwakho. Stamina Umxhelo, is on. We have stamina sinomxhelo. when our faith is developed Xa ukholo lwethu and when our hope is also developed. no nethemba lethu likhulile. Stamina is developed. Umxhelo ke uyakhula. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibhile, at that very moment, Ngala xesha kwenzeka a turnaround something happened kwimeko yalo mama. in the situation of this woman. Bona bathetha besethafeni, They are speaking in the field, kodwa ukwenzeka kwezinto but the things were kwenzeka happening. kwenzeka endlini yalo mama. They were happening in the house of this Xa woman. xa sele uthandaza, When you are praying, sele sewuzilahlele. you give yourself. Akudingeki uba ube kuloo ndawo ufuna umthandazo wakho wenzeke khona. You don't need to be in the place that you want your prayer to Babe happen. sesithubeni endleleni. They were just in the Yonke way. le nto yenzeka This kwizispectators. thing was happening in the Le field. mpoko lo mama ayitholayo, This uyithola kwi-public space. wayefumana kwindawo Kodwa enehlangana, kodwa impendulo yakhe Yestamina yeprayer yakhe yomxhelo womthandazo wakhe yokwenzeka. You cried here on the somebody in Joburg. You continue praying Uyaqhubeka kuthandaza with your stamina. ngomxhelo wakho. Awudinge kuye Joburg. You don't need to go to Uzawuva nge-phone Joburg. call. You will hear a phone call Uve kuthiwa hey, and say, phelile. Udischargiwe esibhedlele. he has been discharged from the hospital. Hallelujah. Bazalwane bam. Istamina The stamina, siyasidinga we need it silibandla. as the church. Into endiyiqapheleyo What I have noticed, kulula it is easy. okanye siyayithanda ukwenza into ngehyper. We like to do things hyper or with excitement. Hyper iyasilimaza. Yes, this is wounding us. Sihambele phezulu We walk for highly 2 weeks in veki ezimbini siyazidina endleleni. and we get tired along the way. Into edevelopha istamina yesithathu. What makes the stamina to be developed? The third one. The third one. Ndithe yokuqala First one, yi-faith it is to what you are doing. Kule nto Have uyenzayo. faith to what you are doing. Yiba nokholo kule nto uyenzayo. Umthandazo wakho Your prayer, kholwa nguwo. Believe in your prayer. Yima elukholweni lomthandazo. Stand in faith in your prayer. Suthandaza ungakholwa. Don't just pray without faith. Eyesibini into The second one, ezalwa lukholo the one that gives birth, yi-hope. Lithemba. Haleluya. IBhayibhile ithi The Bible says into eseyenzekile something that has happened. Akusadingi ubuyithembe. You don't need to hope to be hopeful of. Ithemba The hope libakho kwinto engekenzeki. comes from something that has Uthemba uba iza happened. kwenzeka. You believe you have the Noma hope that it will siyahamba happen. Even if the days are going, Uyathandaza, you uyathemba. continue praying and hoping that God will answer me. Yinto yesibini That is leyo the second one edevelopha that istamina. developed the stamina. Hallelujah. My God. Eyesithathu. The third one, Yintoni kanene? Huh? Ikhona le nto uMangcwele beyityhila ndasingaqala ekuqaleni. Is hope, is faith, hope. Praying. Huh? Ne? Are Prayer. you praying? Sorry? No, did I pray? Satan powerful. Do you know that you don't care how long you pray? Uyayazi uba awukhatha funeka ungakhathali ixesha othandaza ngalo. When I was meditating about this at home, Njengoba bendicamanga ngale nto endlini, uthi uMoya Oyingcwele, the Holy Spirit the was reason why we saying need stamina isizathu soba sidinga umxhelo is because kungokokuba our time frames ixesha lethu are not the time frame of God. ayililongo ixesha Nivile bazalwane? You hear The this? reason why we need stamina, Injongo yoba sidinga umxhelo it's not upon us. akukukwethu Ukuba umthandazo wethu uphendulwa nini. that our prayer must be answered. Ikhalenda yokuphendula komthandazo The heaven, the calendar of the answer ikuThixo. is depends Kodwa on God. thina- But us, As long as ungekenzeki umthandazo uphenduleke, njengoko engekenzeka the prayer is not yet been answered, sibambelele thina we are emthandazweni. holding. Nimisishile basa? Did you miss this one? Nitholile bazalwane? Did you get this one? Let me paraphrase something. Mandenze umzekelo. When you are at home sawuthandaza ndifuna sivule ii-padlocks, spiritual padlocks. Ndifuna sivule amaqhaga akwamoya. UAbraham Abraham, wayeyindoda yokholo. he was the man of faith. Xa iphuma When he came out kwizwe lakowabo, in his home, uThixo warelease i-blessing upon God released a blessing upon him. Wathi uzawuba nesisizukulwane You esikhulu. will have a great Descendants. descendants. Abantu uzawusikeleleka You will be blessed, and abantu basikeleleke and ngawe. people will be blessed through you. Hallelujah. Let me be precise to you so that you understand. Mandenze icace le nto kwenzeka. When I 75 years, He was 75 years ukuphuma kwakhe when he came out, okanye ukusabela kwakhe, when he answered the call, yes, okanye ukusindiswa kwakhe or when he got saved, okanye ukuhlangana kwakhe noThixo, or when he met wena God. 75 He years. was 75 years. But ingxaki But the awayenayo problem that he had, waba nayo mhla wayetshata. he had it the time he got Mhlawumbi married. watshata na-40 years. Maybe he got married at 40 years. Lonke elaa xesha etshatile All this time he was married uzofika kwixesha abizwa ngalo until uThixo the time God called him. akanamntwana. He don't have a child. Wade wa-adopta Until umtshana he wakho adopted Lot his nephew Waphuma naye. Lot and came out with him as umntana wakhe. as his child. Uhlangana noThixo When he Abraham met God, enesikhalo he had the cry in his heart, seminyaka. the cry of Uthi years. kudala I nditshatile. have been married for a long time. I don't have a child. Haleluya. Wahlangana And noThixo he met God, umnini mandla wonke. the most powerful, the life giver. Nivile bazalwane? Yeah. I'm trying to be precise. Ndifuna Xa uyicacisele. ehlangana noThixo, When he met with God, uThixo uphinde umnike God isithembiso gave him a promise sokuthi uzawuba that you will nesizukulwana. have a great generation. UAbraham asibambe And isithembiso. Abraham captured the promise. Hallelujah. Uzawukwazi ugama, my brother. Will you I'm catch gonna this, catch my this. brother? God showed uThixo ke the waphosa promise. ile nto Did the isithembiso boss? No-Abraham. to Abraham Kodwa phuma ke. and come out, Waphuma ebamba isithembiso. and he came out with a promise Njengathi as us xa singena entsindisweni, when we came into uThixo salvation. uvela kuthi God came to us engumsombululi weengxaki. as the soul Andazi problem kuwe, kodwa solver. wathi I xa don't efika know kum, but when he came to me, ndambona I njengomsombululi saw him as the weengxaki endinazo. my problem. Ndabamba I hold on isithembiso sezwini his promise ukuthi uNkulunkulu that God uyawuphendula He is umthandazo. the answer of prayer. Ndabambelela, I hold on to ndathemba him. yena I trusted him. njengoAbraham As Abraham did, wasibamba isithembiso, captured the promise wajonga lo and looked to the one, uthembisileyo the one who had promised, esibambile and he's isithembiso. holding the promise. Ena-75 He years, was 75 years at Zahamba the time, iintsuku. and the days, zahamba iinyanga, the month, yahamba iminyaka, and the years, wana 80 he years. was 80 years. Nasi He isithembiso is holding to the promise. asifezeki. The promise is not yet been fulfilled. Haleluya. Waqhuba And he in continued. chapter 15, In chapter 15, uthetha nenkosikazi he is yakhe, speaking to his wife. uyakhala, He is crying. uthi uNkulunkulu God has undithembisile, promised me, kodwa isithembiso but the promise asifezeki. not yet been fulfilled. Haleluya. Wavela uThixo And ephepheni, God appeared in Wathi the prayer. Abraham, Abraham, phuma phandle. come out. Waphuma. He came out. Uyenza loo nto in the vision now. He was in the vision. Wathi jonga phezulu. Look at the sky. Wathi jonga ubona ntoni? What do you see? Wathi ndibona I iinkwenkwezi. see the stars. Wathi kazibale. Count them. Wathi azibaleke. They cannot be counted. Wathi jonga Look emhlabathini. at the ground. Wathi ubona ntoni? What do you see? Wathi ndibona I inhlabathi. see the sand. Wathi jonga ke. Look, Ndisathetha into I'm ebendiyithetha. still speaking the same Ngelaa thing. xesha bendikubiza. The time I was calling you, Uzabona you will isizukulwane have a great esingaphezu descendant kweenkwenkwezi. more than these stars. I'm not telling you. Ndandithembisileyo. But wait for me. Ndilinde. Wait for me. Mandiyibethelele le nto. Let me nail this. Into enceda imithandazo What istamina. help the stamina Ukuba uthi is for you to noba say, ndiyacela even enkosini, if I ask to the kodwa Lord, ukwenzeka kwesicelo sam when my prayers have been answered, sukwitiming kaThixo, it's God. not in my timing. Hayi kwixesha lam. Ayixhomekekanga. Mongcwele uyasifundisa, The Holy Spirit Mongcwele is teaching us. uyasifundisa. The Holy Spirit is teaching Abanye us. bahamba ngathi bagalelwa amanzi, Some are walking as they are. akusekho nohaleluya. There are no hallelujahs. Umntu kudala ndithandaza, I have been praying. sendisonqena nje ungezi. I don't. Oh, qhubeka uthandaze, qhubeka uthandaze. Continue to pray. Listen to this. Mamela le. Edlule 80 years, 80 years passed. wangena kwi-90 He years, went in 90 years. umzimba waphela, The body was. weva wafa umzimba. The body died. Understand ndisitsho? You know what I'm saying. Ladlula ixesha lokuba uAbraham The anganabantwana, time passed for Abraham to have children. nenkosikazi yakhe The wife also. ladlula ixesheni loba The ingaba time nabantwana. passed also. What? Make sifunde le vesi. Yo, yo, yo. Iphi le vesi, Nkosi yam? Uthixo. Kafuna verse 18. Uthi kunento ayithi wakholwa ngethemba. Verse 18. Same Romans. Kayifunde ngesiXhosa, khona ngesiXhosa. Romans chapter 4 verse 18. Xesha ndishiye. Ophethe isiXhosa, isiXhosa. Romans chapter 4 4, verse 18. verse 18. Indawo hlala. Okholwayo ngethemba kungekho nethemba eli. Hlala phantsi. Ndicela nijonge. That's the first statement. Do you hear this statement? Usinambithe xa sekhaya. Meditate on it when you are at home. Wakholwa ngethemba. He believed by faith, by hope. Kungekho nethemba. There was no hope. Khawugqithe mama sive ukuthi why nje kwakutheni sibe kungabikho themba. Owa lithi owakholwayo ngethemba kungekho nethemba eli ukuze abe nguyise weentlanga ezininzi. Ngoko kwathethwayo iya kuba njalo imbewu yakho. Gqitha. Wathi engabuthathanga ke Engabuthakathakanga ngokholo. Wathi engebuthathathakanga njengokholo akondela emzimbeni wakhe. Yima. Yima njalo ungahlali phansi. His faith was not weakened Ukholo lwakhe lwalungekho by the buthathaka physical realities. Ngeenyaniso ezibonakala ngeliso lenyama. Hallelujah. Ngoba wakholwa ngethemba. Ngenxa yoba he believed by hope. Kungekho nethemba. There was no hope. I-reality on the ground Inyaniso ebonakala is ngeliso destroying the lenyama hope. Yayitshabalalisa Kodwa ithemba. uAbraham But Abraham, wabambelela he ethembeni. held on to the hope. Akavuma He didn't let go ukuba ukholo lwakhe that his hope lube nobuthakathaka. to be weakened. Uthi ke le ndawo This place says, wathi noba umzimba wakhe sowufile as the body gave up, nesizalo senkosikazi yakhe even the womb of the wife, sesifile, it was dead. Le ndoda yakholwa. This man believed. Yakholwa kothembisileyo. He believed to the one who promised. Can I say something sivale? Let me ndithethe into before sivale. Siyagqitha kwithemba. We are passing hope Sibambelele kothembisile. And we trust to the one who is hope, who has given a hope. UAbraham Of hope. Abraham, zangavume he didn't ukuba ukholo lwakhe lube allow buthakathaka. his hope. Ngoba every time Ngalo lonke ixesha, ejonga ithemba when elingafezekiyo he's looking at the hope that is uyawagqithisa amehlo akhe he is passing his eyes. ajonge ukuthembeka kothembisileyo. He's looking at the one who has promised. Ukhona ovayo bazalwane. If there is anyone who has Andisazi isimo sakho. I don't know your situation. Ewe ubambelele You are kwisithembiso. holding to the promise. Gqitha Pass kwisithembiso. the promise. Jonga Look to othembisileyo. the one who has promised. Haleluya. Gqitha kwisithembiso. Pass the promise. Jonga othembisileyo. Look to the one the promise. Ngoba othembisileyo As he promised. uyema esithembisweni. Standing in the He's promise. the promise keeper. Nguye ogcina He's the izithembiso. covenant keeping God. Nguye ogcina He will never fail you. Angeze Your timing ixesha is not his timing. Ayililonke ixesha Into lakhe. eqinisekileyo. The assurance. Into iza What we kwenzeka. have said, it Noba will be isimo accomplished. Even the situation emehlweni akho or in your eyes asibonakali uba does not see singenzeka. that it can happen. Kodwa yena But him, uyakwazi uzijikisela. he can change things. Ngoba isizalo sikaSara Because the womb of sidalwa Sarah nguye. is the one who has Unako created. usireviva. He can revive it. Kanti nomzimba kaAbraham Even the body of udalwe Abraham, nguye. he who has Unako created it. He ukureviva. can revive the body. I-introduction yemessage yaSunday le. Lona ke topic yomyalezo wangecawa. The message of Sunday ithi Umyalezo if God is for us, uba uThixo who can be against us? Ubani na unokuchasa? But bambelela kule nto. Hold on to this. Develop the stamina. Khulisa. Yazi omthandazayo. Know the person that you are praying Kholwa to. kuye. Believe him. Cela sibe ngenyawo. Let us stand. Sizawuthandaza. We're gonna pray. Hey, ndinoworry ngebandla engakhonziyo. I am worried about the church that does not Ngoba serve. sikhululwa ngokwamatyathanga. The chains have been broken. Imithandazo yethu Our prayer ayomithandazo ibhulayo nje. Is not just prayers It's that are specific. going. They are specific. Monday. Monday. We're praying against foundations. Besithandazela iziseko. We're destroying foundations. Besitshabalalisa iziseko. Today, Namhlanje based on this message, kulo myalezo let us pray masithandazele and unlock the spiritual padlocks. Sivule amaqhaga akwamoya. Nivile bazalwane? Asenzeki izinto Things are not kuba happening sitshixiwe. because Angicela ujonge. closed. Izinto azenzeki Things are not ngoba happening amaqhaga because they are avaliwe. Haleluya! Siyawavula We namhlanje. are opening them today Ngoba xa i-environment, because if the environment if your atmosphere, ba if your land, ba ilizwe lakho if your environment spiritually okanye indawo yakho is locked. ngokwakamoya ivaliwe, Ah, uSathane uyakubukela. Satan will look at you Athi, Hey, and say, "Hey, nditshixile." I have locked." Noba ngatutsalana. Even if he can As long as angavuli maqhaga. As long as not opening Kuvuleke the phezu kwakhe. and Uyawusafara. you will suffer Ngoba amaqhaga ndiwavalile. because the spiritual padlocks have been closed. Today, Namhlanje we have a key. sinaso isitixo. Tshilo kuMatthew. Wathi ndinika isitixo. I give you the key. Whatever you unlock Yonke into oyivulayo on earth, it is emhlabeni unlocked in heaven. iyavulwa emazulwini. Andizazi into I ozifunayo. don't know what you are seeking. Andizazi into I ozicelayo. don't know what you are Kodwa asking. thatha isitixo. Take the key. Vula amaqhaga. Open the padlock. Malivuleke izulu. The heavens must Masivuleke izinto. Things must be opened. Hallelujah. Let us all pray. Open those padlocks. Open those padlocks. Open those padlocks. Yes. Open those padlocks. We can never suffer. We can never suffer. Open the padlocks.